KS Lian na YouTube channel panin ang muak kik leuleu ing le maw. Tuni June kha ni 10 ni-in Chin State sung thuthang pawlkhat le Zogam sung hot news tuamtuam pawlkhat om ahih manin tuate gensukna nei ni maw. A masa in hih zanglam tawmkhat hih Tamu le Kawlpi kal galvai tawh kisai in tawmkhat en pak hi lehang, SAC te pen mi a tula sim bang a kuan phial hoih manin Kawlpi lam pan a kuan bek hi nawn lo in amau Tamu lam panin langnih tuakin um cih a nung le mai panin nasia takin galmai nawtna a neihna uh hangin khangno thautawite lam panin haksa sa mahmah uh hi. Tua huhau hangin Nanmuta le Khuamunnu kici hih khangnote kiphualsakna mun nih pen khahsuah ta uh hi. A paisa June kha ni 8 ni zingsang lam nai 6 kipanin Kawlpi le Tamu kikal lampi dungsuk pen SAC te in Nanmuta le Khuamunnu pen a la zo khin uh ahi hi. Hih tawh kisai in mipi khat in a genna hi leh pen Tamu lam panin a paisa ni nih ni thum lai pek panin galkapte in Khampat lamah galmai nawt in hong pai uh in June kha ni 8 ni zingsang lamin Nanmuta khua pen SAC te in khangnote kiphualsakna mun pen a kap uh hi. Hih a kap uh pen zingsang lam nai 5 kim pawl hi in 11 tak ciangin SAC te in Nanmuta le Khuamunnu a la zo uh ahi hi. Hih khangnote in hih Nanmuta le Khuamunnu zong a ngah kik zawh nadingin hanciamna a neih khop laitak uh hi in kido kikapna pen nasia mahmah hi. SAC te in India le Kawlpi kikal mate diakna Kawlpi panin lampi dungsuk khempeuh amau i ukna huamah a lut zawh kik nading, a cin zawh kik nadingin nasa takin a hanciam mahmah laitak uh zong ahi hi. Hih tawh kisai in Nanmuta le India kizopna leipi khat zong pen khangnote lam panin bom tawh mai tawh suksiatna nei uh hi ci hi. Tua ciangin Kawlpi mahmah zong pen SAC te in a beisa hun bang nawn lo in zauvah in a ututna vah mi matna pen suk lua mahmah ta hi ci hi. Ni khat bekbek in mi 30 pen a mat um, a mat hun om hi ci mawk hi. A beisa hun in kal khat in mi 30 cih dan a mat zawh vua le bek hi mah leh tun tak ciangin inn nasem in a om khempeuh pen man ziau cih khawng. Tua khit tak ciangin mipi khat in a genna bang ahih leh pen kum 50 phak ding khat bang zong pen man in tua pa in kei ka tum, kei ka kum tam lua ta ing, galkap zong a sem zo nawn ding hi keng, thau zong a tawi zo nawn ding hi keng cih bangin nial hi mah leh tua galkap kilak pen kum tawh kisai lo hi cih bangin galkapte in kai veve hi ci-in a gen zong om hi. Tua hi in tunai huam sung teng pen hih veng tuamtuamte ah ni khat bekbek in mi a mat uh pen 30 keng bang pha ding hi ci-in mipi khat i gen ahi hi. June kha a kipanin ni khat bekbek in mimal pen a 30 a 30 ta bangin matna nei mawk uh ahih manin mipi pasal a diakdiakte bang pen vaksuk vakdohna pen kidophuai mahmah hi ci hi. Tunai huam a a matna uh pen ong khauh pai mahmah ta hi in galkapte in zong pen puan bang zong bel silh nawn lo in a mi mawkmawk dan in om ziau in a gamla panin enkhol in hih a paite pen a kigin man loh ding thakhat thu in sitna nei ziau cih khawng mate, a gamla panin galkap maw galkap lo cih kithei lo in a kinawk toh tak ciangin na man ziau cih khawng ahih manin a diakdiak khangnote a dingin bang pen lauhuai mahmah hi ci hi. Amah a gal pan kimu nawn lo ta in mipi mah kisa lel in a gei tun tak ciang galkap na hi cih bang khawng tam mahmah hi tuak hi. A lamka cih khawng ah zong pen om nuam pha lo in tua khit tak ciangin singnuai khawng panin na ngak khol cih bangin om in a gei tun tak ciangin thau tawh ngim ziau in man ziau cih khawng zong pen tam mahmah hi in mitmuh a muliante i genna zong om hi. Hih Kawlpi pen a diakdiak Zomite zong tampi tak i tenna mun khat ahih manin vaksuk vaktoh pen kidop mahmah ong kul hi. Khangnote bek hi nawn lo, a kum 30 40 nangawn pen a man uh hi ta mawk ahih manin vai thupi valval lua om kei leh pen i vahvah het loh ding thupi hi. Tua ciangin hih Khampat lama galtaite bang pen India galkapte lam panin paisak lo hi ci-in zong a gen om mawk hi. Galkapte in hih bangin galmai nawtna ong neih uh tak ciangin India lam le Kawlpi lamah kikhen thang uh in gal kitai hi mah leh India te in pen a diakdiak hih Tamu lamate bang pen na deih het lo maw. Mizo lamlam ciangah amau pen amau le amau ki-ukna state khat a ngah uh ahih manin India galkapte thuneihna pen om khin zo tuan lo ahih manin a galtai theih nading pen a lem zaw deuh bek hi. Manipur lam cih tak ciangin amau le amau ki-ukna a ngah hi nai lo ahih manin galkapte thuneihna pen lian mahmah ahih manin hih Tamu lam panin Manipur state lam mate India lamah galtai ding pen a haksa mahmah ahi hi. Tua ciangin ah Mizo gam lam galtaite bang pen India kumpite lam panin ah antang pen a mawkna in ah pia ding uh hi ci-in ah kitheikhia hi. India kumpite lam panin ah galtai huhna pen a kigawm in ah tan 1200 le tan 91 pia ding in ah geelna a nei uh hi in ah, hih pen ip bangzah lian bel pha ding cih bel genna om kei maw. Tua hi in ah hih antangte pen district tuamtuam a panin ah amau i na kholna mate van kholna puak khin ta in ah June kha 30 ma peuhmah in ah pen hih galtaite pen huhna kihawmsak ding hi ci-in ah zong kitheikhia hi. Mizoram State a tu laitakin ah Kawlgam mi galtai bekbek pen 29000 val hi in ah 30000 pen a pha ding hi ta hi. Champhai district bekbek ah zong pen 12000 val bang zong om hi in ah, a dangdang Lawngtalai cih lam khawng ah kikhen kawikawi mate, Manipur lam cih khawng ah pawlkhatte a kipan in ah galtai khempeuh pen 30000 kim bang zong India lamah a kitaimang khin ta ahi hi. Tua ciangin ah Chin State sung thuthang lamah en to ding hi lehang pen June kha kal nihna hun sungin ah pen Kawlpi, Khalkha le Lihkhuadal galtaite maw, Falam a ciah kik nuam peuhmahte in ah minsian pen kipia thei ta hi ci-in ah makaite in ah pulakna nei hi. June kha sung kal nihna hun sungin ah maw, tu kal sungin ah Kawlpi, Khalkha, Lihkhuadal panin ah Falam myo a ciah kik nuam peuhmah in ah pen Central Chin pawlpi zum ah pen June kha 30 ni a nunung pen in ah minsian piakna kinei ding hi ci-in ah ong genkhia uh hi. Hih Central Chin pawlpi pen Kawlpi ah a om uh hi in ah, zingsang nai 7 panin ah 11, 12, nitak lam nai 3 dong cih bangin ah minsian zong kipia thei ding ahihnate zong ong genkhia hi. Kawlpi panin ah Falam myo a ciah kik ding mimalte in ah mi khat tak ciangin ah nikten pawlin siat ahi zongin ah ip thum ta maw, kipua thei ding a. Tua khit tak ciangin ah a dam lo ngap lote, cycle tuang zo lote, uham khente pen minibus ci-in ah hih Zangkong le Kawlpi a tai mate mawtaw hoih tuate dam tawh pen a puato ding uh ahi hi. Khalkha lam panin ah a ciah dingte hi ta leh, Lihkhuadal lam panin a ciah dingte in ah zong pen mawtaw zong a mawkna in ah zong kivaihawmsak ding hi ci-in ah makaite in ah zong pulakna nei hi. Falam myo pen SAC te in ah a uk zawh a kipan in ah Falam pawlpi, Falamte i makaihna tawh May kha 20 ni in ah mawtaw a mawkna gelsak in ah honpi khat zong a ciah khin in ah, tua bek tham lo in ah Khalkha myo, Falam myo sunga biakna makai tuamtuamte zong pen amau i makaihna tawh zong maw, Falam myo sunga biakna makai kipawlnate in zong a mawkna mah in ah zong gelna nei in ah, tua bek tham lo Falam lam kik zon nading haksatna tuamtuamte zong pen CSO te tawh kigawm khawm in ah pan a lak laitak uh zong ahi hi. Tua ciangin ah Falam myo sunga sangsia sem pasal khat pen ama inn sungah a ciah zawh sawtna het lo in ah a sisa in ah kimu hi ci mawk hi. Hih tawh kisai in ah hih leh June kha ni 7 ni sunkim pawl in ah ama i sihna kitheikhia ahi hi. Mipi khat in a genna hi leh pen ama hi leh a zu nek tam lua ahih manin ah a si hi kha ding hi ci hi. Hih hong nusia sangsiapa hi leh pen Falam a tun kik zawh pen sawtna het lo in ah ama i luang ah hi leh pen June kha ni 7 ni in ah daitansakna a nei khin ta uh hi in ah, ama i sih zawh pen ni khat panin ah ni thum kikal bang pen sawt thei kha ding hi ci-in ah a mute i genna om hi. Hih hong nusia sangsiapa hi leh pen a min in ah U Kim Za Piang hi in ah, India le Kawlgam kikal Lihkhuadal lamah galtai in ah om hi in ah, June kha ni 5 ni in ah Falam myo pen a tung kik ahi hi. Ama i tun zawh kal khat zong pha nai het lo in ah, ama i omna Falthauh veng panin ah a inn sungah a sisa in ah a om ahi hi. Zu nek tam luatna hangin ah hih bangin ah mene a sisuak, a ihmu suak cih pen kitam mahmah maw. Tua ciangin ah Zogam lam thuthang ah a paito ding hi lehang pen Tonzang khuapi a ciah dingte le a ciah thei nai lote theih ding ci-in ah Pu Pu Thang in a pulakna nei khia hi. Tonzang ah omsate le a ciah kik khinte sung panin ah sang kah dingin ah a ready sitset in ah mi 150 kim bang om khin ta hi. Ahi zongin ah tu tadih pen Tonzang ah sang kihong nai lo ahih manin ah sang kihon ding pen a kingak zihziah khin ta ahi hi. Tu laitak pen gam hoih lohna hangin ah kum zah tawh kituak loin tan kitawm thei mahmah hi. Amau i sang kahna laitan pen a kituah kik theih nadingin ah tu laitakin ah Tedim a kipanin ah Kawlpi cih bangin ah laihuan kik dingin ah sang naupangte in ah a ngak zihziah laitak uh ahi hi. Amau i laihuan ding zah mate, amau i laihuan tawh kisai in ah a hon nak vua hi leh amau i kum tawh kituak in ah a tan zah uh pen hong kikhanto ding ahi hi. Tua teng hong man phot leh pen Tonzang zong pen kihong thei ta ding hong suak hi. Tua hi in ah Tonzang khuapi pen a kilam kik nading in ah committee te sung pan in ah nakpi in ah kikupna a kineih khit ciangin ah kumpi uliante tungah committee min tawh kigen khin ta in ah a hoih pen zong maw, a hoih pen in ah hih zumvai tuamtuamte pen hong vaihawmsak ding maw, sangkah vai ding tawh kisai hi ta leh nasepna hong kineisak ding hi ci uh hi. A ciah dingte zong a theihuai thu khat ah cycle tawh a ciah zo lo, mawtaw tawh a ciah nuamte in zong thuneite in ah tonkhop theih nading in ah hong vaihawmsak ding uh in ah, cycle tawh a ciah nuam napi in ah lampi gate-te nawk ding, a laute in ah zong thuneite tungah zaksak theih ding ahi hi ci in ah hong genkhia hi. Tua ciangin ah kumpi nasemte zong pen a kigingsa lilet in ah om khin ta hi in ah, Naypyidaw pan in ah pai ta ding wanthante mante kumpi nasemte ciah thei ta ci in ah thu a piak bek zong a kingak lai ahi hi. Tua ciangin ah CDM mate hih kumpi nasem a khawlte zong pen lut kik ding in ah thuneite in ah sapkikna zong om ahih manin ah na kizawh liai nak uh leh pen lut kik hoh leu cin pen no le na suan na khak ta ding uh in ah pen hoih zaw pelmawh ding in ah zong ka um zaw hi. Ngaihsut dan a kibat kei leh pen hong telsiam un ci in ah Pu Pu Thang in ah pulakna nei hi. Tua ciangin ah hih a beisa kum nih sungin ah CNF te le CDF te i vaihawmna tawh Tonzang khuasung mipi neihsa inn le lo khempeuh pen susia gawp uh in ah inn kongkhak tawhte pen kalhkhapsak in ah a sunga van manpha a om khempeuh gu in ah puakhia mang uh hi. Tua bek tham lo in ah migilo kipawlnate in ah mipi i inn mai tengah lim le lai hoih lo tuamtuam pen zazut in ah suksiatsak lai uh hi. Tuate bek zong pen nasep tampi om ahih manin ah Zogam galkap ZRA le Eastern te in ah sun le zan ci lo in ah mipi innte pen siansuahna bawl kawm in ah inn khat khit inn khat pen puahsak uh hi ci hi. Khuasung mite in ah Zogam galkapte tungah lungdam hong ko tangtang uh hi. Zomi khangham pitek khat in ah Pasian in ah Zogam galkapte a hun lap in ah hong puak ka lungdam lua hi. Guktak le ngongtat gitloh a thuah Pawi galte le a mizatte uh pen Zogam sungah hong lutsak nawn peuhmah kei un ci in ah a lungdamna khituite luang kawm in ah thumna hong nei beh hi ci in ah ZPCC te lam pan in ah Tonzang khuasunga mate CDF Tonzang te in ah amau ZRA le SAC te tawh kigawm khawm in ah na sem khawm hi ci in ah, bangci dih a a kipawl hi cihte uh pen a innte uh a laksak ngenge khin ah Pu Pu Thang inn cih bang khawng zong pen a laksak mang hi in ah CDF Tonzang ci in ah a kawmtung khawngah gelh uh hi. Tuate pen ZRA le te in ah phiatna a nei kik uh ahi hi. Tua ciangin ah Zo galkap ci in ah CDF Tonzang pan in ah tua galvai guallelhna hong neih uh tak ciangin ah a taikhia a taisim pen tam mahmah hi tuak hi. Hih vai tawh kisai in ah Zo Mu Mung in ah pen hihte hangin ah pen lungneuna bel om mah hi, ahi zongin ah kipawlpihte le Pasian in ah tamzaw kipawlpih tuamtuam kinei banah, kipawlpih a thahat tuamtuam kinei banah Pasian in ah hih a taite sangin ah a tamzaw tampi tak hong pia beh lai ding cih upna muanna tawh, kei pen ka lung a kia thei lo mi khat Lai Siangtho in ah a lungkia mite pen mi gina lo hi cihna dungzui man ah zong kei lungkia lo ka hihna dungzui in ah, mailam ah Pasian in ah thupha hong pia in ah hih Tonzang zong kila kik zo teitei ding ci in ah hong genkhia hi. Hih tawh kisai in ah CDF Tonzang makaipi man ah Pu Mung in ah bangci bangin ah pulakna hong neikhia hiam cih leh ki-ukna a sut galkap leitunga mi tampi tak mate gam tampi tak sung pan ah mipite in ah a langpan nak le pen mipite in ah zo lo cih bang om lo hi. Zo baih le zo hak cih bek om in ah kei upmawhna pen Kawlgam pen i kam phat le kum 6 kum 7 sung pawl in ah zo dingin ah ka ummawh hi. A tam pen kum 10 panin ah 13 i zo teitei ding hi. Tutung ZRA le thahatna tawh Tonzang hong la zo uh hi lo in ah SAC te thahatna tawh Tonzang pen hong lakpih uh hi zaw hi. A sawt lo in ah Tonzang zong kila kik teitei ding hi. Lai Siangtho sungah gentheih a i tuah ciangin ah mate a lungkia baih mi pen mi gina lote ahi hi ci in ah na gen hi. Hih kammal in ah pen kei pen tha hong ngahsak mahmah in ah, bang hiam cih leh kei Zo Mu Mung pen ka lungkia thei lo hi. CDF Tonzang Zo galkap tawmkhat hong tai ciangin ah bel ka lung pen tawmkhat neu sam hi in ah, ahi zongin ah tua a taite sangin ah a tamzaw Topa Pasian in ah hong pia kik ding ci in ah zong ka lung hong nuamsak hi. Tua mah bangin ah a beisa hun sangin ah kipawlpih mahamei maw i hau zaw hi. CC banah NUG galkap le i sanggam a min pulak nuam lote tawh kipawl i hi ta hi. Tonzang pen i la zo kik teitei ding hi. Leitung gambuppi a om Zosuan tate tengin ah i Zogam galkapte thanem nading le makaite thanem nadingin ah Tonzang pen Kawl galkapte i khut sung panin ah kila zo nawn lo ding ci-in ah lungkiat theih nading kamte nong neih nawn loh nading uh hong thum ing. Tua ahih ciangin ah leitung kiu li sunga om CDF Tonzang Zo galkapte a tai Zo khangnote aw, CDF Tonzang Zo galkap ah a manlang takin ah hong lut kik nading uh, nong lut kik nading un ah kong hanthawn hi. A beisa thute le hunte pen nusia in ah a thak in ah kalsuan ta ding hi hang. Tua ahih manin ah mailam ah kalthak nasepna thak tawh na sem khawm ding hi hang ci-in ah Zo Mu Mung in ah pulakna hih bangin ah hong nei khia hi. Ama i gennopna bulpi ah ahih leh pen tutung pen SAC te i thahatna tawh hong kila hi bekin ah ZRA te hangin ah hong kila hi zenzen lo hi. Tua bek tham lo in ah hih Kawlgam buaina pen kum 7 kum 8 sungin ah kizo ding dinmun ahih manin ah lungkiat nading om lo a, tua bek tham lo in ah Zo galkapte pen a lungkia hih mipite hangin ah, mite mipite in ah kila zo nawn lo ding hi, kizo zo nawn lo ding hi cih nong genna uh hangin ah Zo galkapte tampi tak a tai hi. Ahi zongin ah hih na tai zenzen uh hangin ah kei pen ka lungkia peuhmah lo hi. Pasian in ah tamzaw hong guan ding hi. Tonzang zong kipawlpihte thahatna tawh kila zo kik teitei ding hi ci-in ah Zo Mu Mung in ah pulakna hong nei a, a beisa hun in ah a taikhia Zo galkapte zong pen sapkikna nei in ah, a beisa hunte pen ah gitna lohna tuamtuamte nusia in ah kalthak ngaihsutna thak tawh na sem khawm kalsuan khawm ding hi hang ci-in ah pulakna hong nei khia hi. Tua ciangin ah Zo Mu Mung in ah zong pen a galkap bu ahihna panin ah ka khawl ta hi ci-in ah pulakna hong nei khia hi. A tunga thulu tawh kizui in ah CDF Tonzang Zo galkap makaipi president le galkap mang CS a thuah Pu Thang Suan Mung Zo Mu Mung in ah panmun nih a neihna sung panin ah galkap mang CS panin tu-in ah a kum tamna dungzui in ah ama nuai-a VCS a sem ahi Kham Lian Tuang kap ta hi ci-in ah mipite theih dingin ah hong tangko khia hi. CDF Tonzang Zo galkapte i nek le dawn thauvui thautang a kisam valena pen CDF Zo galkap committee te in ah tuate man a vaipuak hong la ding uh hi ci hi. Tua ahih tak ciangin ah leitung gambup a om Zosuan Zota teng aw, kei Thang Suan Mung Zo Mu Mung pen CDF Tonzang Zo galkap makaih president pansan khawl ta ka hi in ah, Zo galkap makaih president panin ah a khawl hi peuhmah lo ing. Galkap mangpipa CS panmun pen a nusia ka hi zaw hi. Tua hi in ah mailam thautawi khangnote panmun otna mate, amau mah in ah makaihna hong nei to hen la mate, mailam thu saupi khualna tawh galkap mangpi thuneihna zaneihna panin ah a khawl ta ka hi hi ci-in ah June kha ni 8 ni in ah Zo Mu Mung in ah galkap mangpi panin ah a khawl ta ahihnate pulakna hong nei khia hi. Tua ciangin ah PDF Zoland te in ah Laitui le Laitui gun lei maw, Mansuang lei kikal pen security vai hangin ah nitak nai 7 panin ah zingsang nai 6 kikal pen lampi hong khaktan uh hi. Hih tawh kisai in ah a mukhial le a telkhial bang hangin ah hih bangin ah na ut thuthu lam khak uh na hi uh hiam ci-in ah muhkhialhna zong tampi tak om hi. A paisa hun in ah hih Laitui lei kikaptan vai tawh kisai, hih Laitui lei kisuksiat sawmna vai ah pen a tamzaw in ah PDF Zoland te i khut nuai-a nasem Haimual khuathak a omte i gamtatna hi ci-in ah genkhia om hi mah leh hih vai tawh kisai in ah PDF Zoland te khat in a genna le pen PDF Zoland te nasepna hi peuhmah lo in ah CDF Hualngote i nasepna hi zaw hi. Hih lei pen tua ciang tawh lah bangmah a ci zo ding hi nai sam lo ahih manin ah suksawmna mate kapna pen hong nei kha kik leh cihna tawh hih PDF Zoland in ah zan sung teng pen Laitui le Mansuang lei kikal a khak uh hi dingin ah ki-um mawh hi. A paisa hun in ah hih lei susiate bang pen Laitui tun ma, Laitui le Mansuang kikal a om ahi Saikhen an sai ah pen zan giak hithiat hi ci-in ah zong a gen om maw. Tua hi in ah hih bangin ah puahkhapsakna neih khit tak ciangin ah India ciau lamah pen taito vingving kik uh hi ci hi. Amau ahih leh pen mawtaw le cycle khat tawh pai uh hi in ah, a mi bangzah phalian ding cih bel kithei lo in ah gun lei ciang a paisuk pen cycle khat hi in ah, a ciah kik zong pen a beisa in a gen dan maimai dan a kimu ahi hi. Tua hi in ah hih lei suksiat vai tawh kisai in ah pen tua ciang tawh bel bangmah a ci zo hi sam lo ahih manin mailamah pen a kisuk nawn loh nading thupi maw. Tua hi in ah hih lei pen PDF Zoland in ah tu in ah a kisuksiat loh nadingin ah zan sung teng pen lampi hong khak ta hi in ah mipite in ah hih lei vai hangin ah kikhak cih i telsiam ding thupi hi. Pawlkhatte in ah mawhsak nopna paupau ahih manin ah a beisa hih lei hong kisuksiat tak ciangin ah PDF Zoland te omna hi lo hiam, mate PDF Zoland te i suksiat mah hi ding hi ci-in ah kimawhsak ngeingai hi. Ahi lohna dungzui in ah tu in ah nasia takin ah cinna zong nei ta in ah mi pen a beisa hun sangin ah zong PDF Zoland te tampi tak om zaw hi ci uh hi. Tua ciangin ah a banah PDA makaipi khat a sem ahi a galkap mangpipa Sia Khup Pi pen PDA panin ah khawl ta hi ci-in ah a genkhia om hi. Hun khat lai-in ah a langlei kim ah pen a om uh hi-in ah tua sumdong in ah nuamsa mahmah in ah tua khit tak ciangin ah Kawl lam paina mate Pimpih khuanai ah zong, Kawl lam paina Bualpi khuanai ah zong pen buaipi, Bualpi Tuisau khuanai ah zong pen gate ngak uh in ah sum tampipi ngen in ah a minthang mahmah kipawlnate a makaih khat zong ahi hi. Zia le Eastern in ah SAC tawh Tonzang gam sung hong nawt uh ciangin ah thautawi nengnengte sumlut teng pen kipelh hiau ta, om nading mun le mual kician zong PDA in ah nei nawn lo in ah Ciau lamah a taito mang uh hi tuak hi. Tua hi in ah hih PDA i cihte pen a beisa hun in ah Zia le in ah tua Tonzang kap dingin ah a pai hun sungin ah PDA te sakhan zong pen a hong sim leuleu hi in ah tukum sung bekbek in ah PDA te sakhanpi mun nih pen Zia le te in ah a va sim guap khin uh ahi hi. Tua ahih manin ah PDA te zong a supna a baina uh tam mahmah ta ding a, nek le dawn tampi tak zong kisam mahmah ding. Mahmah pen CNA te ruhsai bek tawh a gamtang liamliam bek uh ahih manin ah haksatna hih bang teng a tuahna uh hangin ah hih Sia Khup Pi pen panmun pen a taisan ta in ah India lamah a taito hi kha ding hi. Ahi zong pen hih tawh kisai in ah official takin ah bel a genkhia bel om lian sam kei in ah maw. Tua ciangin ah Zogam sung hot news khat ahih leh pen ZNA hong kiphuankhia thakte in ah Suangsang khuami khat that lum hi ci-in ah a pulak khia om hi. Hih thu tawh kisai in ah thautawi pen ZNA te taktak maw, ahih kei leh Zia le EC maw cih zong pen a kikhen thei nai lian lo hi in ah, ahi zong pawlkhat in ah hih a kithat Suangsang khuamipa pen Zia le Eastern pen a deih khat, a gum khat ahihna dungzui in ah ZNA mah hi ding hi ci-in ah zong a genkhia om maw. Social media bangci bangin ah hong kipulak khia hiam cih leh Tedim myone Suangsang khua ah Zia le te tawh a kizom khat ahi Zia le paina taikhia ZNA in ah that lum hi ci-in ah kitheikhia hi. June kha ni 9 ni nitak lam khuazing khit pawl in ah Suangsang a tengpa Pa Mang pen Tungzang lam paina a ciahna lamkal ah ZNA te in ah that lum ahi hi. Hih tawh kisai in ah Zia le EC a sunglut khat in a genna ahih leh pen tuni a kipan in ah ngawngtat ZNA le a kizoppihte tungah pen action pan hong kila ta ding ahih manin ah kuamah in ah Zia le Eastern te pen mawhsak thei nawn lo ding in ah kuamah kikhasia thei nawn lo ding hi ci-in ah a hehna uh mate Zia le in zong nasem ta ding hi ci-in ah hong genkhia hi. Hih tawh kisai bel official takin ah a kisuaksak bel hi kei in ah kamdawn tuamtuam tungtawn in ah a kisuaksak hi. Tua ciangin ah hih Pa Mang kikaplup vai tawh kisai in ah pen bangmah thusuahna pen hong nei nai lo maw. Tua hi in ah ZNA te pen mi tam het lo, mi 30 a phak vai leh zong a tam mahmah ding dinmun ahih manin ah Zogam khawngah mipi muhkhelh ding khawng in ah a gamtat, hong gamtat het loh ding thupi hi. A dang thautawite in ah kap zenzen leh pen a nang zo ciang sen hi nai lo sam uh ahih manin ah hoih takin ah kum nih kum thum bang peuhmah pen a om phot dingin ah kideihsak hang maw. Bang hiam cih leh thautawite pen a kilem theihtheih ding thupi hi. Hih thautawi teng kilem kei leh pen khua khat khit khua khat ah khat pai zel, khat pai zel, group tuamtuam pai zel mate, tua gumte, tua gumte ci mah mipite pen hong thatthat leh hong vuavuah, hong satsat ding, hong satlum zel kha ding uh ahih manin ah thautawite peuhmah kilem takin ah om ding banah hih no tua deih maw, tua deih cih bangin ah zong mipite simmawh bawl in ah bawlsiat nopna cihte zong pen mailamah i phiat zawh ding maw, a nawngkai luatna om a, ei i sih theih nading vaihawm ahih kei nak uh leh ei i deih khat tek bel om lua ahih manin ah thautawite lam panin ah zong pen a ngaihsut phat ding leh a ngaihsut huai mahmah thu tampi tak hong om kha ding hi. Tua hi in ah hih ZNA te i mi thahlup vai leh amau i tunai huam sunga a nasep vai tawh kisai in ah Zia le Zuahsuah Zomi in ah bangci bangin ah pulakna hong neikhia uh hiam cih leh ZNA thautawite ahih leh pen Suangsang khua mah ah a beisa hun in ah zong pen tuilangte khat a si lo bekin ah a volume dektak phial in ah bawlsia gawp ngei uh ahi hi. Tua khit ciangin ah Tuithang lei ah pen number 4 maw, hih Vankham pen bawm 200 val bang ci mawk hi. Number 4 teng pen Kawlpi pai in ah hih a pua ding pa tawh kiho sim maw, makaite kiho sim in ah, ahi zongin ah a pupi pau in ah pen a nautangte va sawl in ah Tuithang lei ah pen mansak uh hi. Hih pen nunglam pek hi mah leh sel mang sawm uh ahi hangin ah mipite in ah theikhia veve ahih manin ah sel thei nawn lo in ah, a kisel theih loh uh tak ciangin ah a bawm pen mipi muhna a haltum uh ahi hi ci-in ah pulakna nei in ah a sung pen a hawmpi hi in ah, a deih teng uh lakha mate, a zatang teng ci dih a, a number 4 teng lakha in ah a bung teng a haltum uh ahi hi cih thu kiza hi. Tua ciangin ah zanitak Suangsang ah Pa Muang, Pa Mang Tungzang hawh a ciah lam in ah na that leuleu uh hi. ZNA te pen Lentang lam, Tuicin Lui, Muallum, Mualnuam, Cingpikot hih kimtang ah phualpi kician zong nei nai lo in ah a gam tangtang tapong te hi in ah gam sungah kibusa uh a khat veivei pen a hong vak khia zel in ah Tuithang Tungzang lam khawng ah, Suangsang lam khawng ah hih mipi i puan mawkmawk sit in ah pai zel uh hi. Zira le Eastern pan in ah migina lo khamtheih zongsang a a kikhawlsak mi pawlkhat le PDF Zoland pan in ah a khawl pawlkhat kigawm in ah Zomite in ah hihte kimawk koih nawn lo ding thupi in ah Zogam ah khuanu khuapate in ah zong pen a support kha i om le zong pilvang huai mahmah ta ding hi. Ei le ei cihna tawh online ah bangmah kigen nuam lo hi mah leh tu in ah kisel zo nawn lo hi ci in ah a beisa hun in ah ZNA te gina lohna tuamtuamte pen Joshua Zomi in ah hih Pa Mang i sihna tungtang ah hih bangin ah pulakna ong nei khia to ta hi. Hih vai pen pawlkhatte in ah a kikan cian lai ding a, mate Zira le Eastern zong na hi thei kha mawk hi ci in ah a gen om hi mah leh tu laitakin ah pen Zira le te pen khuapi thum ah om laitak ahih manin ah mun dang ah pen a zin zo ding kuamah om lo ding hi. Cikha tawh, Tonzang tawh, Tedim tawh om laitak ahih manin ah amau pen galkuan dingin ah paikhiat ding uh pen tu laitak haksa sa mahmah ding maw. Tua ahih manin ah khuano teng khawng pen hih bangin ah mi vua, mi that lum dingin ah va hun ding pen amau tu laitak pen hun nei nai lo ding uh hi. Mailam ah bel hih ZNA vai ah thautawi khat le khat kikal pen kimuhkhialhna ong nasia tektek le bangci ciang ong tung diam. Tua hi in ah hih bangin ah khat le khat thautawi khat le khat kitelkhialhna hangin ah mipite adingin ah buaihuai mahmah ahih manin ah a tawpna bel mipite in ah thautawi khat zong om kei ta le zong a kideih nawn lo hi maw. Saklam dan in ah hih YMA cih dan in ah mate ZYA te cih bangin ah tuate khauh pai ziau hen la, thautawi om kei hen la, mate khua makaite, khangno makaite nasia takin ah nasepna ong kinei ziau leh tua in ah Zomite kipumkhatna, mate Zogam pen daihna pen ong omsak zaw leh kilawm hi. Ahi zong bel namdang thautawite ei Zogam lamah lutna khat ong nei leh lah bel thau lo tawh bel lah a kihawlkhia zo ding mah hi tuan sam kei na maw. I gen nop in ah a Zogam lian ah daihna om theih nadingin ah thautawi kisam kei ci in ah a gen nuam hi zaw hi hang. Tua lo Zogam sung hot news lua i gen ding om kei na maw, tua teng tawh tuni thuthang i gennate a mansak hi ni leh.